Te dunno biji rok, ta penno. Ei sulum muiyo se rok. Eriye hul, ar olode doba sikken thai, barat. Ei siyan bhikkhu sinno tara. Jomo jugot jekke elo se batte, dabar bajine je, hoide jet, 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 purut guri lungegoi, hattol lunge mar mar oyonne. Hattol purut guri sinye, hattol amuro bese. Hattol sini gaccho no sin. Jini hattol sinye goda siboran joga ada. Ar hattol 6 tarik, 1 mas, 1433 Bangla, orthat Bojong majo 6 tarik. Bor Dursuriya jomo mile morot, hoda do bohut tumiyo ho, manje tuno suno. Hoda bibhinno hoda, bibhinno ortho. Bibhinno hoda, bibhinno ortho. Ekjone ekkan hoda hoi, hoi ekkan uddesho loinei loi. Se uddesho lokko jodi monanot utpotti oi, sen jodi te no buji, lokko uddesho hubon gom, hubon banye, no bujile, tahole je doge sinte guribo, sei doge ham guribo, heyedi ba muidi hobo. Tahole tar santi iyan te pedo noi. Ar se karone tumi hoda hom ho, songsarot jonmo loiyo, songsarot jonmo loinei loi, nijore nije je nahi gocche no paribo, bejal age, nijore je nahi gocche no pacche gurinei, sudu hijedi han, bortomane han, mujunge han. Onyo jara ei sot dhormo sasonot sonnasi ba toma dokken girhi theba, tahole tara borbat jeba. Pijedi hanotto oditton je nahi buli jebogoi, tare pijedi han hoi. Bortomane je osotorkota, tare hoide bortoman han. Bobissote hi obo, ei bisoy ninei jara ogyan, sinte gurinei hul no pan, tarare hoide mujunge han. Te kaje bortomane manuj prai piccho han, bortomane han, mujunge han oi agon. Ekke tumi odittonore tumi soron guri so, ar bortomane tumi sotorko jodi thei paro, bobissot hi obo, siyanore jodi songkipto bhabe jodi dole dale bujo, tahole tumi jorme jorme kolpo kolpantore ja hiju tomar ei dukko doja thebo, sei dukko dojattun tumi bobissotedi tumi rokka peba. Te kajei nijore gocche na ba otit, bortoman, bobissot, odittonore hanye gurinei tumi soron guribe, orthat pijedi sokko hene tumi dibe. Tar ortho jonmo oye dhurinei ami hi dukko pelong, hi pojjonto suge suk santi pelong, siyanore tumi soron guribe. Honna hi kormo gurinei guri, hi jala docche ba, nahi jala docchettun, orthat nirapotta rokka ba. Iyeni tumi monot gurinei guri, je je ham gurinei, abode bibode, to sari no pare, bipodor por bipod, dugor por osanti, ei jiyegoi. Siyanore monot gurinei guri, monot tulinei, se haman nije no gorana. Ar je nahi otite jonmo hoite jeni gelong, sob somoi laboban, sob somoi jidi, sob somoi no toge, manosik suge, manosik santi loi, te sob somoi thai, tahole se kormobo ami goribo. Senne jodi siyan soron golle, banneyani peledi, gomani jodi goron gori palle, tahole tare pijedi tar sokko horolo. Bortomane olode oditton soron gurinei bortomane je sugi ago, bade habore, dan dolut, don dolut, dane sole, tenga poije man sorman, heye sugiye, abar do mono suge thengete, je nahi gyan arai, Te otit hoite bortomane ja hiju probhab, tobe bobissote iyo tar, te iyo thogana, porajoy ona, te aro nitti obo. Karon otite je buro delo, jonmo hoite buro ar moron, ei somosto iyeni denei de je buro oye, bortomane dega jar. Teo ikke je sigon buro, unate sigon buro elo, te harocche agon, gabocche agon, abbocche agon, teo seni elo, ikke te buro oye. Thik amiyo ta dokke dokke elong, ba bobissotedi ta dokke obongoi. Iyen jattun monot thebo, monot thenei te dole dale podan tan gurinei, television-o poddat, mobile-o anat, nijo ana ba dorponot anat, nijo mon jemon dole dege, siyani onei te kormo pholore dole dale te debo. Orthat jonmoanore te siyani guri debo. Jonmo ole hakkon ekkan jagat olok guri no thai. Gurottun, sittijottun, sijikkottun sittijo, sittijottun tungi, tungittun bojomo. Ei dangor ode, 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 70-80 bojoro bidire ekkore lengteng, pada hotta benga oi jaiyo. Ei janore jekke bastobbanore jekke sinte goribo, ei bobo songsarot hotaja oi jebogoi. Bobo songsarot hi hotaja? Jonmo oye prani kiyoi thei no pai bobo songsarot. Jedokkon thebo sedokkon kiyoi santi loi thei no pai. Sob somoi dukko doja osanti ene bere gore. Thik iyenottun rokka pebatte ekmatro mui holona togelo aju biju jigun delung, gedi udumo jigun delung, je suk santi nirapotta togadon, sot dhormo bad dinedi, tahole tara je dukko padon, baredi suk togela, hiyo sugor giri, santir giri, nirapotta giri oi no paile, bekku ekku doja. Tahole sotto dhormo hudu age, suk hudu age? Boiyot, phul baganot, town-e bodore na niguli sere? Kujol okujol agede ekmatro nijor soritro. Siyen jekke debo, soritro ijebe nijor dukkon baja degi, nijor soritro ijebe nijor sukkon santiyan te baja degi. Dussoritro harap, mon manosikkoi thenei te judi se doge ham golle dega dukko, ar susoritro grohon gurinei guri gom soritro loi judi tele bojoman manosik suge santi loi te pai, kintu heyegane suk no dibo. Heyegane sob somoi dukko dibo, sob somoi hosto dibo. Heyegane. Ei heyeganottun rokka pebatte sele hono darsonik, hono pondit kiyoi rokka guri no paribe, ekmatro nije nije rokka obatte tumi kujol kormo guri parana tumi chesta goro. Senotte tumi ar bortomane siyan jekke otitten tumi soron guribi, bobissottan jekke tumi deba, tahole dene de bortomane osotorkota gurinei thana, hono ekkan ham, hono ekkan obohela guribe, te ar te somoy no pebo. Te nijo ontoror moddhe tumi Brahmacharya, orthat nijo ontoror moddhe sotto dhormo saj guri parana chesta goro. Jemon Dhonomoni oi dillo, 2-3 mas, 3-4 mas song hosto golle, se hostor pholun jahate dole dale hebar tuli paron te hor. Ye siyan do tumi degor, dhan saj gotte hi hosto, aam saj gotte hi hosto, sini dole dale jahate hebo, tumi siyan bor magor. Te kajei aam saj dhan saj jara gotton, tara hoi paron hi dukko, jara aam saj dhan saj no goron, jonmo hoite town-e bondore agon, no degon aam gaj, no degon dhan gaj, sudu building, gari bari ar plane degodon. Tara bhatto hadon, dhan gaccho no degodon, aammo hadon, aam gaccho tara no degodon. Toma diye utti, dusuri tara diye utti hami oja agon. Diye utti hami oja nirotto, putul mattoji. Ekkale hari hobar mui janor, jangotte ekkan dorkare. Te se dorkarot jeinei je aro tara jiyon hiju hiyongot hiju sil anibe. Jade Manikya ma je bili balukjon jadon diyen na tinen bottoi. Jade jade Hari eba hijo somine dekke ekkan jum. Je dili danani tuli tuloi. Jumon dene de Manikke mare sabarai jani o jede. Iyen hi? Hode hode jum. Ab jede danani hingiri no more. Ahi el no bano. El ke no bano. Hode hode jumot el no bano, buyot el bano. O hene haya danani. El no banile hingiri hani ni joma thai. O jede tarengot hani ni hingiri thai. Manikke ma atte atte suguri likko dole hi no pai. Sombhoboto pille parapang. Suguri likko. Te mudu ar sini hoi no pailung, sabara sabari gotton tara. Jekke birelongoi, birenne bire, te Manikke ma tare dele aje, dele aje, dele aje. Te motte hi oye Manikke ma? Te hoi dilo jabili hodagan, jumot elo batte. Te motte tare ajine, tare rojona gurinei lab nei. Sibe to ji do. To ji no, karon te jum no degede, te bui dekkede. Kajei tare rojona gurinei, tare ajine siyen lab odo noi do. Bejara ajiri di mai di di oye. Ode elo buje di jane. Te elot boji, te motte jebili, sekke lajar jebili. Motte no laje, tui no degoj, jumot el no bane. Buyo danot olode pani lage, jeni buyot lagan. Seni pani lage, jumot jeni dan pujon, seni pani no lage. Tarengot, dabot, tolobot lagebare seni joro pani eni loiyo oi. Ei jen hollo, te buj pelo. Tahole te no dege ine. Te dukke manjo ji, adamot jormo. Te jum no dege, jumot el no parlo. Tahole jormo hoite jegun, e kaune bondore amare am gai dekko no dego. Dan bui dekko no dego. Tara dan sador dukko hi? Ar am bador, am sador dukko hi tara hoi no paron. Jemon, 1990 Ingreji, Dokkin Koriyattun Rangamatte Bono Bihar ekko bhikkhu ecche, Koriyan bhikkhu. Tara Mohajan bhikkhu hon long pant dinei, pucchulo mocche, te dunno biji rong, ta pant-no, sulo muiyo se rong. Eriye hul, ar olode doba sikken thai, barat, ei siyen bhikkhu sinno tara. Jomo jugot jekke elo sebatte, dabar bajinei je, hoide jet, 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 purut guri lungegoi, hattol lungei mar mar oyonne. Hattol purut guri sinye, hattol amuro bese. Hattol sini gaccho no sin. Jini hattol sinye goda sigoran joga ada. Ar hattol amuri je goda mon ada. Hattol hatte te hattol gaj no dege. Koriyan nahi uttor, Dokkin Koriyan nahi hattol sinye joy ne hoibattun noi. Hattol gaj, hattol nei. Te semei gaj agon, ta hola gaj nei sidu. Ta holagun dele, benena, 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 holagun sini gaj no sini. Ei jotte holagunore hijek chori jai. Hola tura amro loi mujot dekkong tare. Te jemon holagun sini gaj no degon. Yetti, batto hadon, dan gaj no sinon, se upoma dokke. Tumi jemon saj goro, dan, am, gajjo sino, tumi sara bijiuno sino. Jara no sino, sino, sitte dan saj, am saj. Hola saj gotte hi hoyto tumi hoi paro. Sei karone te jatto nahi porokalor proti gyan obo, jadissor gyan obo, ba jadissor gyan no oine, kalponik guri jara porokalore bicchej guriba, ei tara bicchej, ei monor moddhe bicchej ekkan utpotti obo, bukur moddhe ekkan dor hudibo. Hi dor hudibo? Duor proti dor hudibo, ar jormoanor proti dor, bipodjonok, ar nirapottahin, te siyen mone guribo. Dan saj gotte tumi jemon hoi paro, ei iyen olode bhobo songsaror moddhe ja hiju mile morot dega jar, gyani ho, ogyani ho, bogyanik ho, gom bogyanik ho, murkho bogyanik ho, durlob manob jibon pherot paide bogyanik, sodgoti sorgot jaide bogyanik, ar durlob manob jibon aine are tijjokkul, pretkul, norogot jaide bogyanik, jidukke utpotti oyon, iyon olode ekmatro obidya ba trishnai manob saj gocche te. Orthat manob kormo oibatte te otit jonmot te saj gocche. Tumi jemon ikko danore hompokke 300-400 dan guribatte je tumi saj goro, e tare kujol kormo gojjon, e kujol kormo kiju gurinei guri jonmo jonmantore durlob manob jibonan pherot pebatte. E dan saj gotte je hosto, sittun manob saj gotte aro onek hosto. Ei je bohut punyor phole, bohut hostor bodole, kayik basonik manosik hosto gurinei guri, gom ham gurinei guri, se hamor bodole durlob manob jibonan ferot pai. Ei tumi jemon dan sacche, agador upodrob, sil, boiye, jor, jor, deba para. Sitto rokka hoyette jemon tumi jon mana hitte hodong gotto. Te Buddho tar Arjo Ostangik Margo, tar Santi Margor moddhe age. Giri gire teyo siyede, ei durlob manob saj gora oye, obidde trishnar karone jormo oleyo, kujol hormo mijel no thele, senor moddhe jemon bibhinno tonra nile, lada pada, jeni rana jai, nunon judi no thele mijel, sen soron no oi. Je joto puror manuj etto, hoile hoi dong dokke jat nana puror bogyani ba krisok, uju manik theleyo, kujol hormo to hiju mijel tha pore. Kujol hormo mijel sara durlob manob jibonan ferot no pai. Sen jemon monot ragana usit. Nun sara jemon tonot sottan no ude. Kujol hormo sara durlob manob jibon ferot no pai. Jara pagol, onojono, bhut gurinei tara jormo loyon nari purush. Tararo hissu kujol hormo, punyo tara hissu age. Ta hom bej ai tara. Tararo age. Ei jarattun kujol hormo punyor hole, se kujolan hingiri, hingiri kujol hormo gore, se nije hi hoi paro, hi hosto. Ei Buddho jekke giyan, ei Buddho ini hon, tare ni selo, hamiyo sompotti ni jemon rokkona bekkon gorana, borbad guribar jemon icche, jibone morone chesta, ei Buddho, ei toma dokke giri giri, ponchoniti, ponchoniti sikke hitte dede, ei durlob manob jibon, kujol, hiju kujol hormo punyor bole icchu manob jibon rokka guri hoitte olode ei Ponchosil. Ei Ponchosil, jemon agadottun judi turoiye dan, nirille dan, pagana dan, otirikto boiye bele jemon danani borbad jai. Otirikto sil bole jemon danan jori jai, hei no pai. Ei durlob manob jibon rokka gotto gele, otirikto judi mod gele, otirikto judi Ponchosil no pale, ek hodai to bujo Ponchosil hole. Otirikto judi Ponchosil je hono ekko sil judi no palo, ba dibe no palo, tinno ba paccho no palo, tahole ei pagana dan jemon sil pole jori jai, patol patol thon, jemon sil pole hana oi jai, dador thonani hana noi. Iyot ei Ponchosilor birodita, giritti oro binoy nitir birodita, porokal obiccheji, ar dukke gyanan nei, hi golle pap oi, se pap oi de gyanan nei, hi golle punyo oi, se gyanan tattun ek hodai kormo sombonde odokko. Ei tara olode borbad jaiyon. Jemon pagana danor moddhe, turoiye danor moddhe sil pole jemon buk pura oi, unnoti seye hei no pai, gun nuar pore. Thik ei durlob manob jibon, jara Ponchosilor birodita guri diye, pagana dan jemon jori gele buk pura oi, gyani byokti jara, tarao judi ei durlob manob somajot, ei bortoman dinot jini solachol or deje bideje, sini judi ajar bebohar gorana judi bej guri shoktisali on, senore judi gurutto duon, lub desh moho loi, porokal obicche, sari ajo sitte bicche no gocche gurinei, kujol hormo sinde no gocche gurinei, sulu porore porajoy gorana, porore porajoy gurinei nije laboban ona, nije man sommanot giri ona, se sinta dhara loi jara thebak, tahole Buddho dhormo jara bujjon, tara honne ses. Eto je unnoti, ajar dan hebar hoda, sil gurinei kini, sariyo baje no pelo. Emon obosta oi. Iyot eto durlob pobitro manob jibon, sorgot jebar tar shokti age, ar tar pidi ei durlob manob jibon ferot pebar tar shokti age. Iyohale sit suge mon suge alola dulola dhon sompotti ar ghor bari hoite moge puoi, bei bondhu, ba brahmacharya palele, iya giri hiye, Ponchasile paline, ba Ponchasil paline, Ponchasile gundoi, sugi, Ottasil paline pale, Ottasile pondit, ei, dokko oinei oi, Ottasil paline, moitri ba somot bhabona gurinei guri, tar pobitro monanore, paganadan jemon gorot tuli paile nirapotta oi, ei, joto silpotto hono osubide nei. Ei, jekke Ponchosil pala dhoromoro mon manosik guri udibo, Ottasil loi nilo, palebar mon manosik jekke guri udibo, ba chesta gotton, se bidire Girti aro binoy niti ani nikhut bhabe palon gotton. Aro moitri bhabona othoba moronanusriti bhabona, dokko kabil gurutto bangi suri loinei loi jara acharon gori diya, ei tarayo ei sero bai botu tara rokka pan. Joto prokar manuj odharmik odok, ei bhobo songsarot agun ok, deba pora, omonusso upodrob, manobor boi, jai utpotti oi, te hintu rokka pebo. Ei sottun te rokka pebo, gudomot dan gorile jemon nirapod, thik teyo poncho gudomot jekke ta durlob manob jibon, manob choritro jekke poncho gudomot guri pariyo, orthat poncho niti grohon gurinei palon guri pariyo. Ei je karone olode bokkanigor hoda songkipto guri do hoi do, jara ei je nana prokar kujol kormo gorine gori, gom sinte gorine gori, jara polojo bagan goron, ei je hono ekkan pagodi het goron, nana jonmo hoile no ham goron, pot ghat, pani line, ei somosto ini sigicche porore upohar, sannye boggani tara manob hul, sorgo hul, ba bobissotedi dugottun tara mukto oinei tara ei bhobo songsar obidde trishna hoi gurinei bhobo songsar dugottun tara mukto oi jandoi. Ei tare hoide gom boggani. Bortomane jeni hanahani, thelapeli, ei golaguli, sigun jara baneyon boma, tara olode se bogganittun, orthat niroyot jebar tara boggani. Tara rokka no pebak, te jemon poncho banijjor moddhe age ostro bebsa, prani bebsa, era maj bebsa, bij bebsa, nesa bebsa. Ei somosto bebsa ani gorile jemon niroyot jai, utpadon jara guribe tarao niroyot jebak ekkale na ekkale. Ei sigun hotte orthat murkho bogganik hoi. Ene bogganik tadokken hi oi no pare de jinissan te pare, birat bogganik. Hintu te niroyot jebo. Ta durlob manob jibon, je gyan elo, odite punyo gurinei, je adorsho loi te manob kule lab gocche, siyan banye sintiye gurinei guri sudu iyohale nam bajebatte, dole dale hebatte, ei gedi utti rokka guribatte je sini banar, tahole te iyot oi tar manob jibon hoyek kolpo ecche tar dhongso. Tar niroyot ja poribo. Ei bohu kolpor pore te aro pabor sasti bhog gurinei guri te aro manob jibon ferot pebogoi. Ei se karone tumi gom pondit oi parone chesta goro. Jemon guj gucche judi baj biyoccho mili, guj gucche judi gaj biyoccho mili, ar bana judi dam biyoccho mili, se dole dale judi sinte golle, obossoi sari ejje sitto giye obar hoda age. Te bibhinno khetre, jemon bana judi gobir jarot boro hurinei di jekke je mikke do prai baj boi nei ar, boro hurinei di jade, ekkan agede hi Talsora, Talsora attu denedi guri udile ekkan sigon pada juri age. Se juriyanedi jekke lami jebo, boro gurinei lamoni jade hono gaj nei, baluttur parok parok guri ekko gaj, gaccho hintu subo no dege. Sudu baj, gono baj. Ei, te bajchun jekke gono guri agon, gacchun sele iyot ikko, bor podot ikko, ba se sere ekko ekko sigon sagon gaj agon, emba emba. Gaj no dege, sudu baj. Te sen gome dale reni sele. Ecche hoi bojor ol siyen baj, prai 50 bojorottun bej olo. Baj bui siyen, sudu baj bui, rijeb rageyon. Gaj hom. Te sen dole dale reni sele. Bajor songkha jekke bej, tumi dagi prai ore sigon sagon gaj agon, tara mada duli no patton. Je gacchun oyon, tara porichoy nei, adak porichoy. Ui gaj bajor uguredi pada gaj. Tara porichoy di no patton, gajor porichoy ar. Sudu bajjune tara bajor porichoy ar tara dedon. Te muiyo jot babongotte par adi jade gelle para. Monoga oye, iyen do bol gocche, e adi jangor. Jade jade sinde gorongor. Sudu baj iyot, bajjun judi ikkine poriskar guri habile. Nei her, nei ubo lengera, nei gocche dongor, nei mugulo baj, nei lodiya jam, sudu baj. Bajjun judi poriskar guri habine judi ikkine uri pelele, sat pele no paribo, madi no debo, her uri ode, kuttu nebo herani. Tahole bajar hine her nei. Todrup ei manob dhormo do mui sangotte boro horina buji muledi baj bagananot do. Ei manuchun olode ikkine degette, dege bekkun manuj. Ei manuccho dega jar mile morot. Ei mile morotto olode sot baccho hono ekko ek dokke noi. Mora baj, phul butte baj, benga baj, uju baj, sigon baj, nana prokar baj agon. Iye manujo mile morot degede bekkun manob, manob oleyo bacchun jemon nana dok, mile morot jemon nana dok, sinti aro nana dok. Ei manuccho ekkini tara je sinte gotton, sudu judi tara bortomane je poribej gori utti, Ponchosil bongo, lub dej mohole je jor jaguluk, dola dola gori Ponchosil paladon, no paladon ne noi. Je mon manosik gori age, egune judi bekkun Ponchosil palele, oi baj bona no do, Ponchosil judi pale paron, sobai nole tinno serbo sil judi pale paron, aul judi pale paron, se tatta, pujor kormo judi goron, ek kodai, dhorom horo judi kormo phol bicchej goron, tara baj diyo na dokke dui dui baj obo, sei manob somajot ebode sudu suk, sudu santi, sudu adorsho, sudu unnoti. Ar judi kujol kormo bad dine judi okujol kormo loi thele, orthat bacchun haba olo, sudu her hodona udibo. Ei tomar hojje herengal, tali mali, hingse hingsi, reza rezi siyen bari jebo goi. Ei thik ei bacchun ekkan odol oyon, thanda, to somile boye phela no gore goda thanda. Bacchun habile goda thanda ni obo. Ei tumi jemon kini agogi, boro gurinei baj bagana no dok. Te ikke hi hongor eccho, bekku tomar loge tumi mon pobitro, mon gom. Ecche je mon gom, bekku unnoti podot sor. Jar gorot mod age, modtan bad do. Jar gorot puro jubor agon, puro jubor habibar sinte dhara nei. Ecche sanye gurinei ago, monan pobitro goccho. Orthat ikkine tumi sanye oi jiyegoi, bekku e goccho bui oi jiyegoi. Te bekkune gocche bui. Tahole ei anye guri judi tumi thele, ikke tomar sanye tumi ago, tare dele, hudummo odok no odok, tare dele ta monan santi or, tare dele ta monan santi or. Orthat baccho ta bade, ta bade, ta bade, baccho dukko. Kino talloi, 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 lokko lokko baccho goda thai. Ei yeno ta mung sele gom, ta mung sele pobitro, ta mung sele, ta sele ontor, ono sur de, lalabaji, tale mali, hojje herenga, huttini goda madi nei. Toile bekkun no song oi jiyegoi. Ei bacchun habile jemon dang dangiya, ekkun jeba nana sinte guribegoi, nana sur de, haji ham guribegoi, bacchun haba olo dang dangi oi gelogoi. Ei Buddho ta dhormot age, dhormo totto te hoi diye, ekmatro olode hoi diye, tumi nije nije utpadonor sompotti jemon rokka guribar chesta gora jai, obidya trishna karon utpadon manob. Ei manuchchun ekko jonmo ole lokko tenga dinedi ole tara baja poribo, aro manuj unnoti oye jede, mori jadon na, je hono prokare tara chesta gora poribo bajebar. Ei thik sanye gurinei manuchchun jemon dan sun hakke kiyeni jemon rokka guribatte chesta gorar jibone morone. Thik manuj ikko ikko hudung, mile ok ba morot ok, hala ok ba ranga ok, osubide ole jibone morone jemon chesta gora jai, dhono udor bacchon, horoj bacchon, sene no hole sompotti loi jemon tare rokka gorana usit. Iye thik jara nahi porokal biccheji, kormo phol dole degon, bortomane tattun je dukke gyanan utpotti oye, jonmo oine nana jone nana prokare motton, nana prokare hosto padon, keyo suk nei, keyo santi nei, je icche sugi age, halak halak haje, te ei bojoro bidire ruji ruji hali pare. Je icche aro 50 bojoro sinte gore, ei iyan lagele 50 bojor te hebogoi, 50 bojor jong suk goribo, othocho te belle moribo. Sanyo ami dekki, ei seni deinei de, se hando gena jattun nahi, ei, senora deinei de, nijore pobitro, orthat kujol kormo loi, lokki gurinei guri, ei ekko manuj mole osuk ole jemon, jibone morone chesta gora jai tare rokka guribatte, ei se dukke gene jattun obo, te nijo choritroanore jibone morone chesta guribo, te tenga loi noi. Manujor osuk ole hi loi, tenga loi. Rokka guribatte tar jibonan pherot pei dibatte tara chesta goron. Hintu nijo choritro kujol kormo tenga loi, doctor boiddo, murubbi loi te kujol kormo rokka guribatte te chesta no guribo. Te chesta guribo te hi loi? Ei Buddhor sikke loi olode te, Buddhor sikke loi, ei Ponchosilor sikke, giritti ora binoy niti, ottosil palana, moitri bhabona gorana, ei sikke nile olode nijore olode rokka guribatte olode chesta gorede. Te senotte olode tumi jileni je bek hoda hoi no parongor. Ekka olode tomare jini hoi dilung songkipto bhabe. Tumi nije nije ikko ikko sai oi parone chesta goro. Nije nije ikko ikko tumi phol gaj oi parone tumi chesta goro. Ikko jemon phol gaj oi palle gulo gaccho, gulo dotton, gulobo te no har, gulobo hatte manchi. Ei tumiyo judi ikko ikko judi gom gom murubbi oi paro, gom gom dhoni oi paro, gom gom chitto suk, Ponchosile sugi, Ottosile gyan loi sugi, sugi oi paro, ar soritro judi gom guri paro, tomar je niti adorsho, sei niti adorsho pholun loi ei poran bola ubohar oi jebo, poran bola se pholun hebak. Jemon Bonobhante, te je jara udire theinei te, je te phollo peye, se phollo olode ei iyeni sige jiyegoi, se phollo tumi te bhog goro. Duk pele Bonobhante, suk pele Bonobhante, Bonobhante naman gini pele bojan iloi, Bonobhante naman uchcharon guri pele bojan iloi. Sigon guro jemon bibhinno jagat duk pelegoi, uju hele, gom jinis hei pele, mer helegoi. Daba daba gora dine jodi ta ma bore jodi hoi pare, "Mama, mama, mui bile pide hiyong oi di," bodan iloi. Bile pola hiyong oi di, bodan iloi, ma bore hoi pele. Iyot Bonobhante naman uchcharon guri pele, tara kormo phol bichej goro. Bonobhante upohari, Bonobhante gyani guni progga poripokko, poripunno. Iyan je mone goror, tare je soron golle, uddar obo, punyo or, abot bipodottun rokka peba, iyan jar bohut ontorot jar iyan bichej age, ei thaiye ek hodai Bonobhante naman gini pele, noniye guru oi, mabo naman hoi pele jemon buji iloi, ei tararo iloi. Ei se karone olode tumi ei nijor monot Bonobhante je phollo peye, sei phollo, te jodokkun je dariye phollo bhog gocche, ar nirode ine sugo nei ar tar dugo nei, ei tar phollo tumi soron goro. Tar je phol gaj lageye, te niti paleye, sei niti bore soron gurinei guri tumi dole dale niti bore soron gurinei tumi niti bore bujinei buji grohon gurinei guri palon gurinei tumi chesta goro, tomaro ontoror moddhe sugor phol, santir phol tumi ei jebogoi. Te sitte jaok, ikke ar bek hoda no hom. Te tumi ja hiju tumi ei otit bortomane punyo goror, ini bekkani ogyan. Ei punyo goror, jonmo oniyoi, ja hiju jot opujol golle, noi de hamai nijo dukko, poro dukko, adamot jol jaguluk, onyo adamot je jol jaguluk, iyeni bekkani ogyanor karone oye. Ogyanor karone oye, gyanor karone iyeni noi. Gyan ba kujol kormo chittor probabe iyeni noi. Ogyan okujol chitto probabe e bojong hamani gora oye. Ja gom ham goror, ei gom hamboi, se okujol ar mon manosik, mono bidire mile jeinei, boj jeinei je, hoi jeinei je, kujol kormo tomar, dole dale Buddho dhormogan boiyot janibar icchegan tomar bari ejok, ar bhikkhuttun suninei suni bujibar se icchegan bari ejok, palon guribar tomar bari ejok, dan saj gorile jemon dan jala lagele, dan hebai am lagele, am sara lagele jemon am hebai jotton golle, thik Ponchosil palon golle, ar Ponchosil palon golle, moitri bhabona golle, amar ontoro sugor phol, santir phol, muktir phol ami hei pebong, upolobdhi guri paribong. Ei mon manosikken tomar guri udine udi, odite ja bhul bhranti oi jiyegoi, tumi porospor homa magamagi gurine guri, senore songsodon gurine guri, ar bortoman hoite jibonano sej porjonto odite judi bojong ham, harap ham judi guri thago, seni ar no guribar chitto tomar utpotti ok. Utpotti oine jeni manob dhormo sikke pela, Buddho dhormo mote, giritti binoy niti mote, sei dhormogani palon guri pare para, buji pare para, se tomattun dole dale mon manosik guri udine palon guribar, acharon guribar chitto utpotti oine oi. Te sei poribessan tumi gori tulo, ghore ghore, nijo ontore ontore, adame adame, onyo adamot, ei desot, onyo desot utpotti oine oi, dole dale acharon gurinei, jahate ei je manob kuli, manob dhormo rokka guri pare para, upojukto manob, ar manob dhormo, orthat sotto dhormo rokka guribatte je debogon agon, sei debogonuni tomar punyo, tomar gom choritro, harap choritro tiyag, gom choritro, adorsho grohon gojje, sei punyogani tara onumodon gurinei tomare nana prokare abot bibot, jala docche, degede jala docche, no degede jala docche, nijor jador sodor hudummor, onyo jador onyo hudummor, ar somudror ubodrob hoite bekkanittun jahate tomare rokka gurinei guri, ihokale suge santiye raginei rage, ihokale suge santiye nirapotta dhone sompod je orajogota dega di, senottun rokka peinei be, ar moribar age sorgen peinei be tomar, onirban kal porjonto tomar jormo jormantore tomar suk ok, santi ok, joy ok, mongol ok, ei ashirbadtan dinei di hodagan thum guri dilung ebol. Sadhu, sadhu.